Muaraq jaq sekeq to lauq. Niki maum side lime pis dait teloq telu papan dait kepe maum karo belah. Alhamdulillah, unin papuq seno, sai beng keni corona. Mudah-mudahan bila umur corona unin. Maka sugul pelai tukang jemput panitia niki, war, pek, langsung pengiring ke nulun kapok. Mun siruk kemas pengiring, mun siruk sangkep, mun balik kime. Sabar, undangan gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sabbit lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal qabra awwalu manazilil akhirah. Fa in naja minhu fama ba'dahu aisara minhu, fa in lam yanja minhu fama ba'dahu asyaddu minhu, aw kama qal. Wa qala, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra, aw kama qal, amma ba'du. Sadaya tiang hormati dani-dani para asatiz. Sane nenten tiang sebutkan pasengan beliau satu persatu, laguq nenten mengurangi rasa takzim hormat dewek kepada beliau-beliau. Dane sami tokoh agama, tokoh masyarakat, dane penghulu, Bapak Kiai, singkatnya jamaah pengantar jenazah. Hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame, ndawat ngiring ragu sami pelungguh tiang yaq sareng-sareng walaupun dalam keadaan duka. Tiang pelungguh sami bareng-bareng bersyukur kuli Deside Allah Ta'ala. Lembe dalam kesempatan biang-biang saq mangkin pelungguh tiang alhamdulillah masih tican pulih ngadeg. Masih tican pulih kesehatan, keafiatan, kesempatan. Sehingga alhamdulillah pelungguh tiang pulih hadir, pulih rauh, bepanggih becunduk bedait leq sopoq acare pemakaman daripada meninggalnya ibunda kita. Mudah-mudahan kerauhan kehadiran pelungguh tiang lengkaq joang sebagai saksi pelungguh tiang leq arepan Deside Allah Ta'ala bahwa pelungguh tiang pernah irup leq bawon dunie kadu kawih cokor nae niki taoq saq solah. Termasuk tiang pelungguh sami bertakziah. Mudah-mudahan ie jari perumbuq amal jariah ibadah pelungguh tiang arepan Deside Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dait kehadiran pelungguh tiang niki sangat membantu tipaq sahibul musibah. Yang ditimpa musibah sangat merasa terbantu. Lebih-lebih saq membantu eleq memandikan, mengkafani, sampai saat ini dan seterusnya. Mudah-mudahan ie sarat sebab almarhumah Ibunda Ruqayyah, Rukmah, sesampun saksiang siq pelungguh tiang mangkin niki jari dengan solah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami dengan harapan tiang pelungguh sami dibantu nanti di yaumil hisab. Mudah-mudahan pelungguh tiang sami mendapatkan syafaat bantuan beliau nanti, lebih-lebih untuk almarhumah. Mudah-mudahan tican syafaatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah pengantar jenazah, cendak takaq matur. Tunas ampura, tiang ketugasan takziah. Menyampaikan kata-kata takziah sebagai pengodo-kodo tipaq sahibul musibah. Untuk keluarga yang ditinggalkan, saq tebilin tunas ampura, pelungguh tiang sampun wikan bahwa baruq tebaca leq talqin niki, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Bahwa setiap dengan saq menyawa, setiap dengan saq muit, setiap dengan saq bergerak, pasti dia rasa saq aran mati. Musilaq sai ndeq mati ti kira-kira? Araq bani ndeq mati? Nah, yang pun baruq niki tebaca temaliq di dalam talqin niki, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra." Niki ie bace doe, doe dengan timbun mayit niki. Ie doe dengan, ya, pelungguh tiang sami adeq wikan. Sai jari piaq tiang pelungguh sami? Kami menciptakan, kata Allah. Dan kami akan mengembalikan. Napi oleq tepiaq tanaq, ie tepetulak jok tanaq, ie tebangkitang leq tanaq. Maka sermin silaq. Almarhumah niki sampun penuhi janji mangkin. Wah, ie toq janji mangkin nyingke saq araq leq dalem bosang kandungan dengan toaq laeq. Jelo perjanjian to naq ninggal dunia, umur sekian to naq ninggal dunia, sampun penuhi janji sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelungguh tiang sebagai sahibul musibah saq tebilin mati, ini merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujian niki ndeqn bentuk kematian doang. Lueq tetuji siq Neneq. Bi contohan. Pertame, laeq taun sejuluan gempa. Sampunan pelungguh tiang sami demen gempa, "Oi, neneq nyingken sili, neneq nyingken menggah." Kita telah berburuk sangka kepada Allah. Gempa niki adalah satu ujian bagi tiang pelungguh sami. Maka bagaimana tiang pelungguh sami mampu menghadapi ujian itu dengan sabar? Kita berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa itu ujian, gempa itu ujian, dan ujian itu tidak akan membawa kita rendah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambil contoh, laeq nike saq gempa mut paran niki engkah kene ndeq kanggo kene azab. Ndeq kanggo kene entat tehukum siq Neneq. Niki merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di balik ujian itu, ternyata ada berita, ada gembira, ada suatu yang luar biasa disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambil contoh, Bapak Ibu, laeq mun gempa niki silaq. Padahal bale ndeq noh bakat siq gempa. Ie reteq mule leq laeq, mun ie mun foto mauq bale bedah. Mun dengah saq ndeq wah mauq dengah saq tetu-tetu. Eruk bale siq gempa, jari man mauq sambil nani sebagian araq. Mun ie nyerangan toeq-toeq laeq, mun demen araq gempa, mun bih foto, mun kirim jok kadus RT kepala desa, mun mangkin bale, masya Allah, mengkilat ke solah jari. Ini hikmah gempa. Dakaq menungut paran azab. Taun saq mangkin niki corona. Corona niki turun virus, entun virus di Indonesia macem ruen corona. Ini bukan azab, tapi ini adalah ujian dari Allah Subhanahu. Nike tuji. Laguq di balik ujian corona niki, ndeq kanggo tutur laun, ndeq kanggo meni-meni, jaga 5M, bersih, mencuci dan semacamnya, tesuruh siq pemerintah, bu taat-taat entan. Nike bengel-bengel mudi pemerintah. Embe hikmah corona? Masya Allah, samule ndeq noh rasa teloq telu papan dan mau, Pak. Yo, serius gini, Bu. Mbin mau beras lime pis. Mbin mau napi aran teloq telu papan. Mbin tebeng kepe. Muaraq jaq sekeq to lauq. Niki mauq side lime pis dait teloq telu papan dait kepe mauq karo belah. Alhamdulillah. Unin papuq seno sai beng keni corona. Mudah-mudahan bila umur corona unin. Paran manusia dan corona. Itu hikmahnya, itu kelebihannya corona, Pak. Muparan ini azab. Dan mangkin niki tebilin tisiq dengan toaq samu tunah. Saya ndeq tunah dengan toaq. Saya ndeq cinte jok dengan toaq. Laguq pelungguh tiang sebagai bije, pelungguh tiang sebagai keluarga, maka kita harus ridha, kita harus ikhlas bahwa inilah yang terbaik bagi almarhumah. Lamun tuah sabar, awak serah ngajok neneq ane. Nah, ya ampun, baruq masih tebaca leq talqin. Bismillahi wa billahi dan seterusnya. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ie unin doe dengan serah mayit. Saq tukang leq dalem no adeq taun masih. Tukang lepas tu dalem niki. Nike saq petindoq nana bat, baca nu telu kali, insya Allah yang terjamin, yang tangkap, yang terpejaoq, yang terpelihara isiq azab leq dalem kubur selama 40 tahun. Niki. Maka sabar keluarga yang ditinggalkan. Napi jari berita, napi jari berita gembira dengan saq sabar tebilin mati? Wa basyiris sabirin. Yang tican bagi dengan saq sabar, nenten araq lain balesan adalah mele tame surga, Ibu. Bapak kayun. Masya Allah, bengkena mele, bengkena kayun ngisi mele. Maka samangkin lihat baik pelajaran tiang pelungguh sami, saq terakhir pesan dewek, pesan kita bersama, bahwa iling inget pelungguh tiang asal te leq tanaq, yaq tulak mangkin jok tanaq, lemaq yaq tebangkitang di hari pembangkitan leq tanaq. Maka silaq niki adalah gedeng terakhir pelungguh tiang. Ie terbaik pelajaran araq due tak teperinget. Pertame araq meringet ngeraos, saq kedue araq meringet tedoq. Mbe meringet ngeraos? Al-Quran dan hadis, ijma, kias, bahasa ulama. Kita teperinget, semeton kah penganak kepeng, laguq tadaq penganak kepeng. Semeton kah girang ngenem mabuk, engkah girang baik tanaq batur, pelalang batur, enggak, enggak purun tambah batur, jaker bih tanaq dengan, sin baik dengan sejepui. Niki peringatan saq secara halus, saq secara ngeraos. Laguq araq tetep peringatan saq secara tedoq-tedoq ndeq sifat ngeraos. Napi niki? Kematian. Ie tetep peringet niki iket mati. Mun tah araq maraq niki entah musilaq. Allah, doa kemati araq lemaq menti tak ada duka. Mun napi jauh mangkin? Ya pun bebase sopoq ulama, "Idza hamalta ilal kuburi janazatan fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul." Eling enget semeton, eling enget inaq amaq tiang, eling enget batur bajang, eling enget ari-ari saenges. Lamun mapade lembah mayit, lamun mapade ponggoq mayit, lamun mapade tukaq mayit, lamun mapade padat mayit, lamun mapade pandi mayit, bokos mayit, fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul. Eling enget suatu saat pelungguh karya teponggoq. Oh, jah noaq-noaq pete irup kembang dunia. Jah noaq-noaq pete tak sombong-sombong irup semele-mele di atas dunia. Anu at mati doang at tulak. Apa ya jauh? Ndeq naraq ya jauh selainan isiq amal ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya jamin tao selamet di dalam kubur. Mun tah ndeq persiapan diriq mangkin. Ie basen dengan toaq laeq, ie basen dengan lauq, pinaq sampan siq kayuq jati, dolon nao leq pepekat. Pinaq amal gati-gati, jari sangun leq akhirat. Maka nikilah tempat tiang pelungguh sami akan masuk, dan kita tidak ada yang tahu kapan dan di mana suatu saat pelungguh tiang ipiq giliran mangkin nyiket ngantos. Ndeq pandang bulu, yang kanak, yang toaq, yang bajang, yang sakit, yang sehat, semua akan mati, semua akan kembali ke tempat ini. Maka persiapkan isti'dad qoblal maut, persiapkan diri sebelum mati. Napi yaq siapang adalah amal ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir, Ibu Bapak, tiang atas nama keluarga. Baruq ternyata tetep perintah jari sahibul napi aran kata-kata sambutan. Sekarang kata-kata sambutan mulai jaq keluarga nade saq pas tadah. Laguq mai. Mau jari temui aja sebelum tetep perintah siap doa. Mati doa. Inget pesen ulama tiang bapak, "Ad-dhaif kal mayyit." Ini no. Dengan saq jari temui seperti mayit, maraq dimbine maraq mayit. Mun mayit silaq berembe-rembe tam balik belah nyike pandi dino ngeraos. Menodong juaq temui, berembe-rembe tam surun, surun sambutan, siap, surun nganu, siap, laguq kena-kena rekengan amplop, doa. Bejorak, Pak. Dekat amplop, ya. Isi doa. Nggih. Nah, oleh sebab niki hadirin jamaah, tiang atas nama mewakili keluarga, searan terjadi makhluk sosial, makhluk yang berinteraksi setiap jelo. Mungkin araq salah, Araq tutur kate, araq bahase, unikan adat, tabiat istiadat, tingkah laku, care tabiat almarhumah ibunda kita niki. Waktu saq masih irup uiq, muq mangkin kah tawe ndeq maaf. Kah tawe dateng jauq bilang gede. Yaq leq tunas ride, tunas maaf. Muq mangkin melalui corong speaker saq beleq suare niki, tiang atas nama keluarga. Yaq kewakilan, yaq tunasang ride maafang ileq almarhumah niki, Ibu. Nggih, siap. Ride ikhlas. Langsung nggih, uning bucung biwih laguq ndeq gemes minate nyalaq. Ndeq perlu taon ojok ate, nggih. Yang penting tiang tuntut pelungguh sami untuk ridho, maafang ruen dose salaq saq wah araq. Ande naq araq, nggih. Khususnya saq araq kance begubuk, saq kance bedeket bale. Sakit araq tanuh goreng kanduq, goreng jangan, goreng teloq, muq keceosan gundoang, muq macem muni mutung tu ndeq tepengatu. Nggih, dan tepengatu mu ye, si ngutung kene kepelit tenara mu miur-iur nah. Muq mangkin melalui corong niki tiang tunas ride maaf sekali lagi. Nggih, ikhlas, ride. Saq kedue, saq aran jari makhluk, makhluk sosial endah. Ini butuh sesuatu, ini butuh dengan, Pak. Berembe-rembe kesugihan. Berembe-rembe tamaq budi bale betingkat, mobil mewah, senine empat, kepeng penoq, pasti butuh dengan. Pasti. Contoh kecil, Bapak, kempilin. Lamun kempilin sai kire-kire mong surut di peniup? Tao peniup diriq? Ndeq tao, dengan butuh. Begitupun juga, saq bilang jelo, kurang jagaq laeq kepeng, kurang rezekin, kurang beras, mauq jage nyinggaq laeq, mauq jage berutang laeq, berutang isiq uni, berutang isiq janji, berutang sampun enget, berutang sampun lupaq. Tiang atas nama keluarga mewakili mangkin, tunas lamun araq utang beliau, saq beleq-beleq ikhlasang, saq kodeq-kodeq jaq tagih, nggih. Ande naq araq 2 jute, 1 jute, jaq ikhlasang di Bapak, ride-ride entah. Begaq mesti terubuk dane naq anu bareh. Zikir leq malam pertame sampai malam siwaq. Laguq lamun araq saq kodeq, mun ndeq maq ikhlas saq kodeq niki, jaq tagih, mbe tiang wali tagih, araq katong niki. Mun araq 500 ribu, jaq mun 1 jute due, mun ndeq maq ikhlas, jaq silaq. Hiwalah, hawalah tipaq keluarge, nggih. Mbe bijen araq, bijen hadir. Mbe ye? Nine. Semame araq masih? Araq semame. Semeton mbe taoq semeton? Mbe? Siap tanggung jawab? Tanggung jawab, nggih. Siap. Adeq saq kenaq. Nah, lamun araq tanggung jawab, maraq niki jelasan tan siapa tanggung jawab. Dendeq saq bareh demen toh oleq, maraq tu sebagian taoq Bapak besiaq kance semeton. Ndeq milih seorang dengan toaq. Harte benden kepenoq, tangan sepengengat. Enggan pesiaq juluq tanaq jadah. Bareh juluq pesiaqang harte bende saq meno-meno. Bareh juluq selesaiang saq meno-meno. Selesaikan dulu urusan orang tua. Adeq nembel bau enge selamat menghadap kepada Allah. Lamun araq tanggung jawab niki jauh tepindahang utang karing nu doang tao. Mau ye tagih laun maq sekire mande ikhlas nggih. Kah dam nagih jok nie, ndeq kanggo ir dengan saq mati lengeq endah. Oh, laeq nu jaq girang berutang, ni bih bucung duduk taon. Kah ndeq kanggo ir dengan lengeq munah mati. Sarian tesuruq iur-iur saq solah. Masya Allah, papuq kaye laeq inaq senu mun pengajian ie bae paling bucu tu, bucu tu beselanggah tedem leleh dak begelepel lor sember. Nah, kadang-kadang saya menu laguq solah tadi urung kenal. Nah, niki lamun araq utang. Laguq lamun niat berungguh berutang leq nie, ruan tenyaur. Ongkah wah mati, nani jaq burung kadu saur. Ongkah. Utang, utang tetep utang. Sengaq mun mati jauq utang, bahaye, Pak. Kembeq? Roh pelungguh tiang, nyawe pelungguh tiang, ndeqman teterimaq siq Deside Allah. Bainas sama'i wal, antare langit dan bumi, ton terkatung-katung nyawe, Bapak Ibu. Dendeq naq 100 ribu, 5.000, 5 rupiah, 100 rupiah, masih utang jauq jok dalem kubur, maka nyawa roh pelungguh tiang belum diterima oleh Allah, masih terkatung-katung antara langit dan bumi. Saq terakhir, maraq kebiasaan tradisi pelungguh tiang luar biasa, bertakziah leq malam pertame sampai malam kesembilan. Mun dendeq sadu-sadu siq uni-uni dengan saq kene haram, bid'ah. Mun ndaraq dengan irup, celake dengan mati, Pak. Mun ndeq araq dengan irup, derite dengan mati. Kenapa? Karena sangat kebutuhan pelungguh tiang sami saq irup leq bawon dunie. Keluarge, sahabat, handai teladan kari kerabatnya sangat butuh siq dengan mati di dalem kubur. Kembeqn? Karena is hadiah pelungguh tiang sami sangat kebutuhan. Napi base dalem kitab Nihayatuz Zain, karangan Syekh Imam An-Nawawi Al-Bantani. Hadayal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar. Hadiah bagi dengan saq mati untuk eleq dengan saq irup adalah doa dan istighfar. Maka hadiah adeq seneng, ebin hadiah adeq seneng bilang malam. Terutama bije-bije saq masih araq. Dendeq lupaq doang inaq selesai sembahyang, inaq amaq. Lamun mele rezeki melancar, lamun mele rezeki berkah, lamun mele jadi dengan sugih, bahagia, berkah dunia akhirat, maka doakan orang tuamu walaupun dia telah tiada. Doakan bangga, jangan bangga kepada orang tua, jangan durhaka kepada orang tua kalau mau hidupmu berkah di atas dunia. Oleh sebab niki hadirin jamaah, aku ngundang atas nama keluarga mewakili eleq malam pertama sampai malam kesembilan siwaan hadir di rumah duka untuk kita sama-sama menghadiahkan doa istighfar dan semacamnya. Siap hadir Bapak nggih? Insya Allah. Lamun ndeq bau hadir jauh taun jaq, mana-mana kulu pedih hadiahan sekali, inggas sembahyang saq lima waktu dan inggas berjamaah di musala masjid. Al-Fatihah untuk almarhumah Inaq Rukmah. Insya Allah. Ya cara taq saling doa, saling bantu. Lamun kuat doa batur, solah leq batur, lemaq lain tolak pelungguh tiang sami kuat taq doa. Solah, solah dait bayoq, bayoq dait ie pengajian ngantoq lain. Sampun niki dait atur tiang, kurang lebihnya tunas ampun maaf, lamun araq tutur hilap bahasa saq ndeq solah, saq ndeq sopan niki datang dari pribadi, laguq lamun araq saq kenaq niki datang dari sida Allah. Tiang Muhammad Ihsan atau lebih dikenal dengan Ocet, Pak. Araq di media kena Ocet, Ocet niki ya, Pak. Aran dia Ocet tu Bapak nggih. Duit tiang jok ngaji jok Sumbawa, Pak. Di Sumbawa Besar, Taliwang. Ngaji mau jauh ke pengiring tinggi, gagah. Ndeq nia saq ni jaq ndeq nia ni. Tu tao, ndeq kesebutan marang pengiring kena mau nia berjas. Mu tiang jaq biasa-biasa, wah sederhana, kadang-kadang ndeq tang besungkuq tiang. Apa jaq kena ni, Pak? Tao ke bahasa daya sekedi-kedi. Lemaq ko sugul mobil, mu paran jaq jam 3 malam daraq jamaah yang nyambut, laguq merem kelikit terus. Jam 3 malam, Pak. Maka sugul pelai tukang jemput panitia niki, war, pek, langsung pengiring ke nulun kapok. Mun siruk kemas pengiring, mun siruk sangkep, mun balik kime. Sabar, undangan ke dia. Muk tadiq temui. Tejauq jok ruangan penginapan istirahat VIP, ruang bagus tok istirahat. Masih satu sebeng pengiring nu senyum, dia milih barak. Maka teketawa, tunas sampure, ning panitia, mohon maaf, bok barang yang beliau baru nu start ni. Mohon maaf, saya jadi dengan kodek, Pak, nggih. Laguq kodek-kodek, beliq masih anu, nggih. Semangat, Pak, semangat. Semangat, nggih. Kodek-kodek, sekat mati. Iyo, belo. Awet buri, soal. Sampun niki, kurang lebihnya bertambah kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.